Efallai mae cyflogi eich gweithiwr cyntaf yw un o'r camau pwysicaf wrth i chi ddatblygu eich busnes. Mae'n gyfrifoldeb mawr ac yn gam pwysig i unrhyw busnes. Yn aml iawn, dim ond trwy ddod yn gyflogwr y gallwch chi wneud yn siŵr bod eich busnes yn cyrraedd ei wir potensial. Fe all y broses recriwtio ddychryn busnesau bach, mae diffyg profiad ym maes recriwtio a rheoli gweithwyr yn bydd cyffredin i lawer ohonyn nhw. Maen nhw'n aml mor brysur nes nad oes ganddyn nhw'r amser i gyflogi neb. Maen nhw'n poeni hefyd bod y broses yn un gymhleth, ac er eu bod nhw'n gwybod bod angen help arnyn nhw, dydyn nhw ddim yn siŵr pa weithwyr sydd eu hangen. Oherwydd hyn i gyd, fyddan nhw ddim yn llwyddo i sicrhau'r gwasanaeth gorau gan y bobl y byddan nhw'n eu cyflogi, neu byddan nhw'n cyflogi'r unigolyn anghywir ar yr adeg anghywir. Ond, sut mae gwybod pa bryd yw'r adeg iawn i ystyried cyflogi'ch gweithiwr cyntaf? Os byddwch chi'n recriwtio'n rhy gynnar, efallai byddwch chi'n wynebu problemau llif arian. Ond os gadewch chi bethau'n rhy hwyr, efallai byddwch chi'n straffaglu ymateb i'r galw. Dyma ychydig o sefyllfaoedd allai awgrymu bod yr adeg yn iawn i chi ddechrau cyflogi. Chi yw perchennog y busnes ac rydych chi'n rhedeg o gwmpas yn gwneud popeth eich hun, ond dydych chi ddim yn llwyddo i ymateb i'r galw gan eich cwsmeriaid. Efallai fod yr archebion yn dod i mewn, ond dydych chi ddim yn gallu prosesu nhw'n ddigon cyflym. Neu, efallai eich bod chi'n canolbwyntio gymaint ar gynhyrchu'r cynnyrch neu ar ddarparu'r gwasanaeth nes bod llif y busnes yn sychu. Mae'r rhain yn gallu bod yn arwydd amlwg bod angen help arnoch chi. Seniaro arall yw eich bod yn cael eich llethu gan dasgau ymarferol dyddiol y busnes, ateb y ffôn, diweddaru'r gwaith papur, archebu cyfrinwadau, trefnu apwyntiadau, gwneud cyfrifon ac yn y blaen. Mae'r tasgau bach hyn sydd eto'n dasgau pwysig yn eich rhwystro rhag datblygu'r busnes a denu cwsmeriaid newydd. Dyma arwydd sicr arall y gallai par arall o ddwylo wneud gwahaniaeth. Rheswm arall dros recriwtio efallai yw bod angen arbenigedd neu sgiliau penodol arnoch chi. Mae cadw busnes o reidrwydd yn golygu bod yn rhaid i chi gamu y tu allan eich cilch cyfforddus a dysgu sgiliau newydd. Serch hynny, mae yna bwynt yn dod lle bydd hi'n fwy priodol i chi ddefnyddio rhywun sydd â gwybodaeth arbenigol mewn maes penodol. Er enghraifft, efallai eich bod chi'n treulio llawer amser yn paratoi cyflwyniadau, ond nid defnyddio rhyngrwyd i ymchwilio ac wedyn dysgu i ddefnyddio gwahanol becynnau cyflwyno i'ch cryfder chi. Neu, efallai fod gennych chi sawl gwahanol brosiect ar y gweill ar yr un pryd, pob un wedi cyrraedd gwahanol gam yn ei ddatblygiad, a phob un yn cynnwys nifer o ran ddeiliad gwahanol. Efallai eich bod chi'n dda iawn am gyflawni pethau, ond ddim cystel am wneud sawl peth ar unwaith. Mewn sefyllfaoedd fel hyn, mae'n gwneud synnwyr cyflogi arbenigwr ar baratoi cyflwyniadau neu reolwr prosiect. Edrychwch yn ofalus ar beth sy'n digwydd yn eich busnes. Ceisiwch bwyso a mesur effeithiau a gwneud penderfyniad ymwybodol cyn rhuthro i recriwtio. Mae denu'r bobl iawn sydd ar sgiliau iawn am y gost iawn ac ar yr adeg iawn yn gallu gwneud gwahaniaeth enfawr i lwyddiant eich busnes.